Mana yang dikatakan jin, syaitan, iblis? Ha, kiban hi awaknyan Nabi ya, puna saboh gampông. Jadi na pertanyaan empat, kiban jin, kiban syaitan, kiban iblis. Lhée awaknyan, puna sapat gampông, saboh jurông, ha, beda. Ha, peue beda jin, meunyoe teugeukheun jin, jin sama lagée geutanyoe. Keujeuet hanjeuet kheun-kheun lagée jin kah. Nyang beungéh jih kheun lagée ureuëng kah. Ha? Sabab, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun," dalam Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah jin ngon manusia. Ada dua makhluk yang diperintahkan selalu berubudiyah kepada Allah. Teuh, jin ngon manusia sama-sama na perintah Allah. Ha, dan jin na nyang beriman, na nyang hana iman. Lagée ureuëng di lagée manusia, na iman, na nyang hana iman. Man meunyoe syaitan bagi, syaitan, meunyoe secara namanya, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Nyan syaitan geukheun. Nyoe tacok ata potongan nyang na lam Quran. Meunyoe lam Quran neupeugah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kana takheun syaitan na. Hana takheun lé geutanyoe, "A'udzubillahi min iblisi rajim." Tapi nyang takheun syaitan. Padahai ditangieng nyang paleng brok akai iblis. Nyang kubé buet awaknyan soe lé. Jadi, óh watée geukheun syaitan, syaitan meunyoe dalam gambaran Al-Quran, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Óh lheueh nyan dalam ayat nyang Quran, dalam ayat Quran lom, peue nan? "Wala ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum, wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Jangan engkau ikuti jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Nyang tukang daya Nabi Adam jameun tho. Peue iblis, peue syaitan. Dalam Quran geupeugah. Ha, dalam Quran geupeugah. Ha, peue iblis, peue syaitan nyang karu ngon Nabi Adam jameun. Geupeugah dalam Quran, ubena malaikat semuanya bersujud kepada, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yang tidak mau bersujud kepada Adam hanyalah iblis. Dia enggan, dia tak percaya Adam itu adalah orang, salah satu makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, yang di hadapan Allah, iblis langsong ipeugah, "Lôn hana kusujud meunyoe keu Adam. Meunyoe keu droeneuh ya Allah, barangkajan kutem. Tapi meunyoe keu Adam hana mungken." Pakon? Banoe nai. "Ana khairun min, lôn leubeh gét bak jih." Geutanyong lé Allah Ta'ala, "Pakon teupeue kah gét kah ngon jih?" Ha, "Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin." Neupeugét lôn bak apui, neupeugét jih bak tanoh. Man soe peugah bak kah gét apui ngon tanoh? Hayelah apui bah. Nyan peundapat droe iblis teukabô jih. Itanyoe nyang menjadi pertanyaan, pat beda toh jin, toh iblis, toh syaitan? Peue adé abang? Hah? Nyoe nyang toh nyang tuha, biar tanyong, hah? Nyang toh abang nyang tulot. Nyang toh nyang kubé buet. Jin secara kumpulan, jin nyan adalah makhluk yang hidupnya sama lagée geutanyoe. Cuman jih hana teumpat. Pat teumpat jin, papan nyang taduek geutanyoe. Tapi beutateupeue awai duek jin nyang taduek tanyoe. Nyang kaya até mita karu siaga ka trek tanyoe awai gob duek. Jin hana berhak jual beli. Pemilik abadi nyang na dalam dunia nyoe makna abadi dang-dang maté teuh. Tanyoe. Nyang na ijab kabul lam donya nyoe. Tanyoe, tanyoe nyang na berlaku jual beli. Nyoe lam keudè nyoe. Soe awai droe tanyoe ngon awai nyan? Awai droe nyan. Nyang keujeuet teutapeuduek barang inoe, teutangieng beungoh keudè nyan biasa. Ha, kadang jih pih teungoh keureuja. Ha, bak soe meukat, wallahu alam, peue keureuja bang pun hana teupeue. Bajai cok gaji pih hana teujan. Ha, ijih kadang-kadang ijin nyoe jih na usil droe. Ha, teungoh pukon keu galak-galak droe, teutajak geutanyoe keunan palang mon kan. Ha. Kadang pih jih teungoh itong nyan, teungoh tatong nyan man keujeuet ih. Pat tatulak pintoe, deuh keu sigoe. Blak deuh, hana meuho tajôi peugah deungon gob tu ni. Nyan tatrek geutanyoe awai gob jak. Na éh-éh jén, nyan ni hana muphom lom. Peue na éh, tapi meunyoe Iblih hana éh. Nyan ka pasti. Man syaitan, hai gohlom trok keunan nyang baru trok bak Iblih. Iblih hana éh, ka lheueh na urat teumanyong jameun. Na sidroe ureuëng geujak bak Hasan Al-Basri geujak teumanyong, "Ya Aba Abdullah, lôn jak keunoe lôn teumanyong bak droe. Na peurtanyaan bak lôn nyang han ék kujaweueb. Oh, soe nyang kutanyong han ék jaweueb. Nyoe keuh nyoe hana kutoh tanyong lé, kutanyong bak droe. Peue teuma peurtanyaan droe? Lôn keuneuk tanyong bak droe nunggu." Nyoe bahasa tanyoe. Meunurot droe teungku, Iblih pajan éh? Heh, geukhem Hasan Basri. Teukhem. Berarti ubé nan ka dub nan ka trép udeb lam donya ka putéh ôk gohlom na ureuëng teumanyong keu nyan. Tanyong lé Hasan Basri bak kampung droe. Ngurah that peurtanyaan gob. Kon ngurah, aku bèk neumeukhém. Hai kupike lé droe ku keu Iblih nyan. Pakon hai neupike keu Iblih? Meunoe. Lôn kuat tanyong bak droe Iblih pajan éh. Nan teupeu peureulée lôn, keuneuk seumayang até éh jih. Meunyoe kungieng sabe-sabe, kuseumayang sabe-sabe peukaru lôn. Ihue pikeran keunoe, ihue pikeran keudeh. Nyoe keuneuk seumayang até teungeut jih, pajan éh lé jih. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Hana éh jih, meunyoe éh jih, peunoh syeuruga." Iblis sedetik pun dia tidak tidur. Sedetik saja dia terlelap di dalam tidurnya, maka seluruh isi dunia akan bebas daripada neraka. Meusidroe makhluk hana lé nyang hana meuiman, mandum meuiman. Rayeuk peujuangan. Hai. Oh ya, ya. Sidroe di lam neraka nyang keujih meujaga ima beh. Man ék jaga sidroe, nyan barô ilantik ngon. Ha, meunyo sidroe ék jaga ai. Ha, sabab Iblih nyoe jih na, bukon jih nyan berkuasa. Ha, jih na judan, na teuntra-teuntra. Teuntra jih geuboh nan deungon syaitan. Bahwa syaitan, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Sesungguhnya syaitan itu adalah makhluk yang memerintahkan kamu, yang membisikkan di hatimu, "Ya'idukumul faqra." Bèk kamoe seudeukah, papa keuh. Bèk kabantu kon nyan. Bèk kajak jok le-le that kon kamangat mita péng. Nyan Iblih. Oh, nyang geukheun syaitan. Syaitan dua macam. Na nyang hana deuh, na nyang deuh. Lakoe hana kriet, peurumoh kriet. Nyan peurumoh nyan syaitan. Peurumoh hana kriet, lakoe kriet, lakoe nyan syaitan. Lakoe hana kriet, peurumoh hana kriet, ma tuan kriet, syaitan. Pakon, syaitan adalah makhluk yang membisikkan bagi orang yang ingin bersedekah, "Jangan engkau memberikan, engkau itu akan fakir." Ilawan Allah. Jih selalu bertentangan dengan Allah Taala. "Wa ya'murukum bil fahsya," yang namanya syaitan, dia selalu berusaha, baik syaitan secara alam nyata ataupun alam yang gaib, dia bekerja sama untuk mengajak manusia berbuat kejahatan. Ureuëng nyang pakat ureuëng laén bak buet brok, nyan kon ureuëng nyang keubeh buet. Ureuëng nyang ka dikuasai lé, ditalbis geukheun. Ditalbis lé syaitan. Manusia mantong nyoe manusia utuh, tetapi pikiran ureuëng nyan ka ditalbis deungon pikiran syaitan. Watée takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nyan syaitan barang-barang kadi keunong. Kadang si aneuk, kadang si peurumoh, kadang si droe teuh. Meunyoe droe teuh kriet, nyang keudroe teuh Iblih ju. Nyang keudroe teuh syaitan ju. Artinya dalam até geutanyoe dipengaruhi lé syaitan. Semoga teulapeh lé, ka jeuet nyan.